Ina nga jing u, guest teni jong hung tan. Pon tho tah a na nga ho jouse chunga kipa thu kahin phong masa e. Tunia hi keinin kan lamkai hon ding hin, kei hung kiphong masang katin, parents ho jong chu eihelou um mai thei hin. Kei hi kamin tah chu hile Thangjangam Singson, tin le kamin hi atamin, kamin bong, abong bong ho tin seileng akhatna Ngambom Singson, anina Bom Singson, athumna Pu Boma Singson. Hichan chu kahi, kei hi Saikul kon kahi. Tin le Laimuna warden kahi e. Tun kaloinu hung kiphong hen o. Kei kamin hi Grace Lamneihoi Haokip. Phat ana che pai jeng utin, tunia program chomcha hin pung lang katin, hiche chet hi jongle akah lah lah hung kijep jong hung um ding hin, kipatna tao hi hile K Achung, Chaplain, LWMC. Special number Thangminsang, chuteng le keynote address, director pa a kon, chuteng le group activities, LWM center ho a kon, chuteng le special number, Hahao Khongsai, chuteng le cultural dance, K Molpi Primary School, anina a Chingjapao Lom. Chuteng le speech, ZEO, chuteng le cultural dance, Galngam Lom, chuteng le women department, K Molpi, chuteng le special number, Jangogin, chuteng le speech, Pu Thangcha, social worker, chuteng le cultural dance, Nangtun, chuteng le Tintong Lom. Chuteng le special number, Let Ginthang, hintin chuteng le vote of thanks, Pa Limlam, chuteng le taona, head deacon pa kon chu het thei doh lai jeh a sei u hintin, akah lah a jong hung kijep kit ding hin, tun ipi le phat jouseu ipat masang uvin, ibon uvin khatvei ga ding utin, lili haha ga sam ute o. Haile ga kigong soh kei ute. Thumvei ana sam utin. Kigot chai tah diu tahsan uvin. Lili, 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 lili! Lili, lili, lili! Lili, lili, lili! Tun, ibon uvin ana ding nalai utin, chaplain pa in phat jouse lhandohna hung nei intin. Taute, van le leiset, asunga um jouse sem, ka Pau ka Pathen, na ngailutna tuni avela kachen kit jiuvin, amasapen namin kathangvah nahi. Phat sot tah a kona, athua kasei u, ana katoh uva, tuni date 1 November, Chavang Kut nia, nute ho, pate ho, insung mite ho, chule chief guest, guest of honor, amaho toh gamsela kakimuto kit jiuvin, avela namin kathangvah kit u ahi. Tuni program apat apat achai chan geiya, nangma Lhagao Thengin neiumpi jing diuvin, Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Aban ana che pai utin, VIP lang ho chu injo teng le director pan phondohna hin nei tan tin. Tin nu le pa te koma phon dia lom tah khat ka phon nom aumin, nu le pa te in ina het diu, chulai muna camp na kibol jing, lhasih dena na kibol tabang. Hiche ho jouse a pan eina lahpeh jiuva chu, Saikul gam a Saikul Area Theological Student Union ho ahiuvin. Amaho jong tunin ihung lhatpeh uvin, minu mipa ten jong imu nom diu katahsan in, hichun amaho khatvei eiga dinpeh leu kipa um inte. Satsu, chilang khun ading e minu mipa hon, amaho khun. Lhagao lama chulai center mun hi, ihung suhhal jing u ahi ti chu, achom lama kaga phon in tin, tuin special number Thangminsang a kona na ngai u tin, ahung kichai chai le, keynote address director pa a kon ana hi pai ding ahi. Hello, hello. Pi le pu te neuvin, nu le pa, u le nao te, na pon bin Chavang Kut chibai. Le ka jana salam kahin bol uve. Pakai vahchoina dingin, Elvis Nelasa Calvary lang pe chun sang. Amasapen pen in tuni Vaiphei Mission Center a dinga phat sea ichepi tabang uva, first Saturday ahin, visiting ni jong ahin. Chule eiho inam uva dinga jong festival khat inei sunsun u, Chavang Kut ni toh hung kitoh kha kit in. Hia chu tuni hiche program hung kigong ahin. Hitabang loupi tah a mun le aphat pan thei a, mang thei a eikoi uva Pa Pathen kathangvah e. Amen. Banin hiche program a kiminpha Jingun ho, Chief Guest, Guest of Honor ho ahin, Functional President ahin, amaho jong lemna kahin sei in, chule nu le pa te ho, chulai mun a um, insung mite ho, ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, khosunga haosa upa ahin, chule loi le gol toh khompi, Kut Committee ho ahin, tunia hung kalsong ho cultural troupe, alaiya chapang neocha cha ho, KMLP, LP school chapang ho ahin, nute ho ahin. Chu jouse, Chavang Kut chibai lemna le kajanau salam kahin pe uve. Mi ijat ham khat lungdong ding ahin, iti reheuva Chavang Kut aman u ham, ati maithei ahin. Chun, tuni in chulai ahin, theme ahin, adih tah chu past tense a heal khu hi ti dan ahin hijongle, healing through cultural spirit kati uvin. Ajeh chu ipi ham tile, October first week a pat a chu, Chavang Kut mang ute kakiti ni uva pat a hi. Koimacha reheuva nabol kha lou, chulai reheuva hi, chulai mun a hi, lai center a hi, sun a jan a gate hi kihong ahi. Ahivanga koima jam pot umlou ahi. Ajeh chu, ajouvin lhaseh le satsu ho makaina in camp akibol in, tahsa lhagao lama, jingkah nilhah sun le jan, on man phat umlouvin, kikimapui jingin, hiche ho aga jong ahin, anina chun, hiche lha sung sese, October sung sese a chu, niseh le nilhah seh le, lam ima, lasah ima, tuni kit na ding ahin, kakigong uvin, kakijil uvin ahile, hiche spirit chun lhagao thu sehseh ahilou le, thil dang thu sehseh a hilouvin, tuchung cultural thu, inam, i custom, i culture, i pu chon, i pa chon a konin jong tulha sung sese chu kadamsel uve kati nom ahi. Chun leiset tahsa hing nalai ihi jeh uva hi, keiho jong hi phat khat chun insung mite hon, abang khat chu WhatsApp group hoa hung kiso a, ama hi kasopi jong ahi tapoi, kacha jong ahi tapoi tia, ipi ham hin so jing jong in um ahi tai na, nute pate ho jong. Ahivangin tuni in, keihon jong society a hin, keihon jong chan kanei uve. Keihon jong inam uva dingin bolthei kanei uve. Keihon jong mi kihi uve. Hia chu, akhoh chu ipi ham tile, kana che khel kha thou hin, tuni vang kakisem pha uvin, keihon jong, i society uva, i culture uva, ahilou le inam uva dingin tohthei bolthei kanei uve ti chu, so kabol u ahi na. In lasa them tahtah jong tamtah aumin, talent nei ngen ahin, khut them tahtah jong aumin, hiti chun hiti ho jouse jong chu, hithei hen lang hile exhibition ipi ham khat jong kibol nalai le pha ding dan ahi. Ahivang chun lai chu chu ana kigel doh man tapon. Pathen in phasah le phat dang dang teng le ti ho jong chu igon diu hin tin. Tunia dinga hi hiche ipi ham, gal le tol lai hi jeh a hi state level, block level, ahilou le ipi ham district level kiti ho hi celebration hi um talou ahi jeh a chu eiho beh in mang ute kati u ahi. Hiche dungjuia chun program hung kigon le akiminphah ho jouse jong tomngai tah a hahsa boi lheh jongle nei hung panpi jiuvin achung cheh uva velin velin kipa thu kahin sei jin. Neh le chah, an neh lou a hung jong i um diu hin, nute pate dih dih chu agamla ho chu. Jongle imacha jong akigong pon, aphamo lheh jengin kiphat lam um in. Jongle kut ihi jeh a ipu ipate changlhah jou le ineh diu ahi. Tujan chu jan pung 2 lang gei chu changlhah kahon u ahi. Chulai center hi kum khat le kum ni hung lhing ding chan, December 14 le kum ni lhinna nikho hi ding ahin. Mi tamtah bol le bol lou chu kite pon, abol vang abai pon, nute pate hon hesoh kei diu hin. Abol chu bailou ahin. Hijongle, ipi ham, alampi khat chu igondoh kit na le, ajuimo kit lou ahi. Hia chu, apotdoh lai a kona, aphat lhinga pot, mi jat ham khat Pathen jal in tuni chan gei hin tutun jong, mi gup tabang hi Bible College a aumin. Chuteng le akho a houbung lamkai a lai kona potdoh kisim pha, akhosunga houbung deacon a pang jong ni le thum aumin. Amaho jal in Pathen i thangvah uvin. Chulai center mun hi Pathen in avil in, Pathen program a hung kigong, ajeh chu bol dinga nikhat jong ilungthim a ana um khalou. Itha jong nom khalou. Ahivanga chu aphat le ani dan chun hung kitoh jing a, hitia chu hung kiche pai pai a tuni chan gei a hi kimachal ahi jal in. Hiho jouse Pathen phatna jal ahi jeh in Pathen hi vel vel in akithangvah in. Tunia chulai mun a sunga alamkai a pang chaplain pa gei a, warden pa ahin, adang dang security langa mopo loi, keiho jong hi houbung lang ve loi kou mo uva. Security lang ve loi, natoh lang ve loi, tia chu ka part part na kakihop uva. Neh le chah lang, FCS lang loi, tia chu kakihop u hin. Chea lamkai ho jouse jong chu, lai kona hung kisem pha a. Pathen natohna in kei chulai a, kajo chan in pang tange tia, keima keima thepna chi, keima keima hitheina chi a, panla kahiuvin. Hichun amaho jouse chunga jong kipa thu seiuvin, amaho jal in Pathen i thangvah uvin. Tunia hi kipa um tah chu Chief Guest hi eiho Kangpokpi District a ZEO nu ahi. Ama jong thanom tah in, gelkhohna nei tah in ahung kalsong in, tuni chu state holiday hi nama jong le, state holiday jong hi state ho hin eichepi u, eichepi lou ham jong kihe talou hin. Iboi cheng tung jeh uvin hijongle, chuti ham, chuti ham lou jong chu kihe tapon. Hijongle, boi lheh ding ahin ti chu pumpi khat na vaihom. Boina jouse tamtah um jongle hin dalha a. Chulai hung uvin jeh uvin, kipa thu sei uvin. Tengle loipa Thangcha hin. Ama jong hi functional president dinga tuni kou hin. Anom tah in ahung in ama hi mi hoi jong ahin. Chu, ahoina seh seh beh mipi kivetsah hen ta kakou ahi. Kipa um in ama jong pontho tah le thanom tah in eihung kalson peh uvin. Program a min chom ho hin, sun hi, sun seh seh a chai ding katiu le. Nahet u chu la, rehab a um ho chu koi tabang kahiu ham ti chu. Jan jong chu kangaicha uvin kahom tho uvin hia chu. Jan program jong kabol uva chea chu, ipi hile, sun vang hi gospel in na. Pathen thu toh kitup in mang utin. Jan jong chu Pathen toh kikal lom lom chu ti hilouvin. Hijongle, gamngai la, ahilou le, ipi ham la sa nom um jongle. Hong taute suna vang hin bol poute kati u ahi. Chu artist jong ahi, khat kikouvin. Kanu lam pa hi ahile, kanu lam hina jal a kakou u ahi. Hahao Khongsai na, eiga dindoh peh u khat ve. Ama hi artist ahin. So, adih tah chu, ila chu, love song ipi ham album cassette ijat ham khat ana sem ahin. Pathen a kipelutna anei jouva, hi tutua jong houbung secretary ham khat hile kilom in akhou va. Ahi love song hi asah talou ahin. Ahivanga chu langa ho hin aman asah lou le kakikhai dih ding ati loi aum. Hia chu sun a hi gospel asah, tulai gospel asah ahitan. Sun le gospel la asah a. Nilhah teng le vang hin ama thu thu ti tai. Hichu tukal a kiman dan ahin. Chulai mun a hin kakimanchah u hi, ajouvin ahin seitan. Lhaseh le camp khat veve akibol in, chuchu Saikul Area Theological Student Union ho makaina a kibol ahi. Lhagao lama jou seilou beh a, athengsat sei dinga chu, pengthahna ipi ham, Pathen thu ipi ham ti helou, ijat ham khat jong aum nalai. Hiti ho jouse hin hilchena, pengthahna ipi ham, huhhingna ipi ham, Pathen thu ipi ham tia hin hilchen jinga, eilamkai jing u satsute ahin, amaho hi chulai a dinga hi, aneipa, minu mipa tobanga kanei u ahi, lhagao lama. Amaho chunga jong avel vel in kipa thu seiuvin. Aseh le kibol ahin, 2 October sung vang chu kabol tapouvin. Ajeh chu nilhah seh lam kakihil u le. Them vang chu kathem chom hih uvin, ahivanga chu nem vang kanem jep uvin. Ahia chu camp chu, hibanga, ipi ham cultural spirit, cultural troupe, hiche jeh a jong kidamsel a gate jan khovah hon jong le koima, apam lang ve cha kium lou chu, tuchung tadi chu camp bol ta taute. November sunga vang bol ute ti chu kakigel lhah nau hi a, October sung chu kan mang khalou u hin, camp hi November la vang kimang kit ding ahi. Jingkah katho tho le, Keiho routine khu, keiho schedule khu le, jingkah katho tho le, taona a kilhan teitei ding. Chu ka chepi uvin. Chu jou phat le, quiet time, Bible study kabol uvin. Bung khatna chang achom ahile bung khat. Chang atam ahile a section section a kihom a, chuchu chaplain pa ham, ahilou le counselor pa ham khat in alamkai a. Chuchu ama in lunglut tah a sim a, chuche dungjui a chu ama hinkho man toh, Pathen thu toh tia chu ama, ipi ham, meditate abol ahi na. Ama kigel ahi. Hiche Bible chang sunga chu manchah a, pansa a. Ache jou phat le chun, alamkai penpen chaplain ham, counselor pa ham khat chun, hiche Bible sunga chu hilchenna anei a, taona kikhet kichai kit ji a. Anei jou teng le Bible study time khat kanei kit uvin, chuchu Bible sim phat mong mong ama achang a, mi khat in nikhat na pung khat Bible asim teitei ding ti. Hichu kachepi uvin. Nilhah teng le kaikhom, houkhom, devotion, fellowship kanei kit uvin. Keiho kitepna le kanop lhah nau le kachepi got u ipi ham tile, nisa addict, ju ham, number 4 ham, ipi ham khat addict ini hiu ahitan, addict nga ikhel kit diu ahi, katiu ahi na. Hichu chu tua kahin sei ho chu addict hi ding. Na, taona man, jingkah taona man addict ham. Bible sim addict ham. Houin kai addict ham. Hiche ho a chu addict khat na khel ding katiu ahi. Kakhel jou theina dingin, nu le pa te ho hin tunia hung kikhom ho jousen jong, itaona uva neihin sumil hih beh uvin lang. Taona neihin dal jing uvin lang. Addict, nisa addict chu Pathen thu a thilpha addict nga kakhel theina diuvin, nahon jong neihin kithopi jing diuva katao ahi. Nu le pa te hon jong ihetthem ding chu ipi ham tile, taona nom khat chu, mi mona khai ahile na. Mi hung kisem pha got ta a, pha jong hung pha ta a, huhhingna jong Pathen thu jong ihechen ta a. Tilai a tobanga tung ho vaihom na lah uva nang mong mong hin kithi doh in ti ho. Hiche ho kamchang hi iman talou diu ahi insung uva na. Hichu keiho jong athah kahi tauvin, kathah dungjui uva chu thu le la lunggel jouse athah ahile, alui sese chu igeldoh talou diu ahi na. Achuti lou ahile, hiche chun insuhset kha kit thei diu ham ti hi katiu jeh ahi. Hijeh chun nu le pa te ho koma jong, thusei lasah dan, lunggel lungput ding dan jong. Amaho seh ingansei uva le theilou ding, eiho jong ikikhel u ngai e katiu ahi. Hichu tunia nu le pa te ho koma, tepna le taona nom ahin. Pathen umpina kichangin, rehab jong hi, lai hi rehab jong kati nom lou ahin, chua chu amin jong chu Laivei Mission Center katiu ahin. Keiho motto theme ti ding ham chu ahile, heal, motivate and change. Tahsa lhagao a suhdam ding. Chu semphat ding. Kikhelsah teitei ding ti chu keiho dei ahin. Mundang center adang hon ipi ti abol chu keihon kaha gel het pou, kahet het pouvin. Hijongle chulai a kadei pen u hi, ahung lut jouse hi, achedoh ding phat ho hi, a insung mi hihen lang, akoi hijongle, kingahlel da hen lang. Iphat ding pa joh hi, anikho le aphat, chuchu kipohsah le ti hi keiho dei ahi. Kum khat alut le lut intin, lha nga lut le lut intin, kum ni lut le lut hen na. Akum le aphat na kiboi da hen lang. Iphat tai, idin jang taitai ding chu, hichepa chu thupi pen kasah u ahi. Hiche ding jong chun, ana hethem utin, lung ana gel ute ti chu itaonau ahin. Tunia hi, alai course dungjuiya, lha gup lhinga, jing dunga potdoh ding jong mi um ahitan. Ahivanga khoh le mo hi um dan tange, chomkhat um be nge tina lai u ahi. Acha, jou le, insung mite hon, phat lhing ta, namo tilou diu ahi. Ajeh chu ipi ham tile tunia kadei u hi, pot masanga hi ken class khat kanei jin, lha li hung lhin a pat a, lha gup hung lhin kah hi kei khat class khat kanei in. Keiho class u ipi ham tile, ihinkho min ahet lou hijongle na, seidoh ngam lou, chonsetna, Pathen in vang amu ahet, ijat inei em, dalhah teitei ding. Tua hi kajihdoh u ahi na. Mi mu theilou jong kalungthim uva kajih uva, Pathen koma kakilhan u ahi. Chuteng le mu thei cheng jong kajih u ahi. Sei jong kasei dinga chu, loi le pai jeng jong na, ama mi ijat ham khat chu adalhah lou uva le ale boi kit ding mi um chu. Adalhah teitei ding kajui doh u ahi. Achuteng le, loi thah chu mi kalhen kit u chu. Che jang na dinga chu, din jang na dinga chu, loi thah kilhen teitei ding kati uvin. Hiche loi thah jong chu, chulai a hi suggestion kabol u na. Hiche insung miten jong kapot masang uva hi, kaloi thah ding ho jong chu, nahon jong nin suhtoh peh u ngai hi chu. Hiche umlou a, ima jouse chulai a, ipi ham, fit fort hilou lai a na. Pot uva le, khulang ipot phat le, kisudong a, loi thah jong ma kiman vah theilou, ipi jong kibol vah theilou na. Hengta sei dinga chu, houin kakai ding jong keiho hi kajao cha hi chu, ahi chu, akum akum a hung kikai talou chu na. Mihem hina a chu na. Hia chu, eipui thei ding loi ngai hi chu la. Hiti tabang chu kangaichat u hi. Hichu nu le pa te hon jong ikihou man jiuva, potdoh kah ahi. Isuhtoh chet uva. Hung kipot phat le toh ding ipi ham. Bol ding chu ipi ham. Koi toh kivop ding ham na. Ti ho hi suhchen masat ding. Chutah le bou chun pot ding kati u ahi. Hia chu tunia lhagup ding ho jong, a course kichai ho jong hi, hiche kasuhtoh lou lai jeh uva chu, chukah a chu, chisuhtoh kah a chu, kaumlou le kaboi ding ahi ati u ahi. Mi ijat ham khat, lhakhat seh seh um dinga hung kiphin a hung. Lhani um dinga hung kiphin a hung. Ahivanga laiya, lhakhat lhani hung um phat na, a insung mite koma, a course lhingset na kaum ding tai lunggim hih uvin ti jong um jeh in kipa thu sei ve na. Amen. Pathen in thangvah uvin chu jal chu. Amen. Ahin abol vang hi thil abai poi e. Nikhat na hi khatvei ikipa le 50 vei beh kilunghang ahi. Amen. Hia chu Pathen natoh iti vang hin, ana bai mong mong lou, ana hah pen khat ana hi khai. Ministry hatah ahin, hijongle Pathen jal a kikal song song ham ham a, akah kum kum ni jongle, en chang hung bei ji ta na. In khat in ni ki, mi khat insung khat chu kihile, insung in langa jong ga kijing son jan son ga kithum vah thei chu. Keiho dinga chu, phatvei hona beh khat kichai dih dih chu koi koma kithum dam na hithei ji lou ahi. Akah kom kom le hung kitan dih dih, hung kitan dih dih jia. Lahna ding jong um ji talou. Lungdon mana Pathen koma sei taute. Pathen in fasting bol dinga eidei lou le. Chomkhat dih dih chu ihem tia, UNC te chun blockade chu anabol tah bah uva. Ache lhah pai ahile, chuti kilha ding kati u chu, vacation. Ami neh ding um talou chu na. Anchang bag thum ham bou kanei. Pathen lungset in von. Keiho taona jeh ngap ngap chu ham kei na, UNC ten blockade ana ladoh uvin, ana bol pai tapon. Chu abana chu, abat le tham cha hijongle kaneh diu chu, kakipuhlut ham ham uva kaneh u. Ni vel ijat ham khat ahitan. Neh ding khatvei deh deh chu kaga potdoh in chun kaga hol le, lampi sit lai ahi jeh in, Kangpokpi chan gei, ei district pumpi uva in chun kahol in akimu tapon dukan a. Ahivanga keiho chun chuni lhah a bou chu kahon diu kanei uva, ajing jingkah ding kanei talou. Kalhi, guhthim a kalhi suh u. Upai umlou, latrine pou le bazar lah dung geiya chu ka dukan anchang holna dung geiya chu ka taona dunga chu, guhthim a taona kaman man jeng ahitan, upai dang kinei talou e. Chun kidang tah in, media ho a vang nei seipeh hih in ti hi a. Department khat ti jeng u ti. Department khat na kona anchang bag thum kamu uva na. Cha chu aban ban a kahung kingoi cho doh hi chu. Hiti chun Pathen in vang chu eidalha pai, eidalha pouvin. Katan ding phat u jongle lampi khat eihin honpeh ji ji uvin. Khatvei jong hitia tobang a chu tan ahitai. Tan ahin, ani lhah ding bou um, jingkah ding um talou hin, Sunday ahin. Chulai a Saisi jang, Langkhong itiu na. Houbung pastor pa in phone in bol in, "He, hoiya na um am? Noi langa na um am, chung langa na um am?" Ipi ti ham kati le, "Houbung in chang pot li ham kan tang uvin kahung thah uve." Oh, praise the Lord. "Eiho tah nahung thah u ham, en kingol tau hen," kiti. "Bu kaneh diu ta chu ven," kati. Hitia chu Pathen in lampi in gonpeh ji ji uvin na. Hitia chu kigalkai ham ham ji hi. Ahivangin keiho in hitobang hahsatna chu tamtah um jongle kadoi pen u chu Pathen toh kinaicha a hinkhom a, Pathen toh kivop a, hinkho kisem phat teitei ding ti joh chu kadoi thupi pen u ahi. Hichun kei dinmun toh mun ma hi min aga vet le sum hi mo neina nei dinga gel loi um in, ahipon. Chulai jong hi center khat ahile min akui kui atile sum neng jet ding dan a min agel loi jong mi aum in na. Ahipon. Kaneh kachah jong hi kakisuh toh lal tei diu. Me hon bon themkhat kakibol jeh uva hi, me hi atamjo keiho khutsoh kaneh u le. Ahi ham ham a kagalkai ji ham ham ho ahi. Chuchu tup le doi ho le kimanchah ho report kapeh tabang hin tin. Keihon theme khat kachepi chu ipi ham tile, vulnerable groups of people leading realistic life. Na. Panpi ngaicha ama achanga ding jou talou ho chu achanga ding jousah teitei ding. Na. Hinkho lamdih ajot teitei ding ti chu keiho tup le doi ahin. Chun, chulai Pathen jal in, chulai anoi khun building khat kasauvin in khat. Ka in u jong hi, katin jouse jong vuli kakichep u le, kajep tho u le, bul kapeh u le, kapeh tho u le, kakidai u le, kaneh tho u le. Ajeh jong um thei tapon. Ajeh chu kigol lou changa kibolna. Ajeh jong hi lhangsung gamsunga, tia individual a pangloi, houbung in tin ban ni, ban thum, ban nga, ichoh peuva kibol a, iti kibol doh ham ham ahin. Ahivangin keiho, a in amun le a infrastructure ho ahoi hoi lou jeh in kalung u neo pouvin, kaboipi pouvin, kaboipi pen u chu Pathen thu hinkho dih a lamjot ding ti bou chu thupi a focus kabol uva. Hia hi, gate hi rehab, evangelist ijat ham khat in jong report abol chu ipi ham tile, rehab mun ijat ham khat camp kabol in kaga visit in. Chulai tabanga sun le jan a gate kihonna rehab kahe kha poi tiu hi. Chu keiho hi akihentup kahi pouvin, akipui jong go kahi pouve na. Hia chu gate darkar kasah lou hi keiho hi. Hichu, chulai dinmun kasei hin tin. Kaloinu hung in tin. Chu, tunia jing gun a eipanpi ho. Lentah tah kapeh nom uvin, ahivangin, keiho hi, kaguh tho kit ngal lou le. Gamsung lhangsung kachon o kit diu ahin. Hia chu kajo kham kham u guh lou a. Athengset. Neocha cha kahin gong uve. Chuchu, jing gun teni, tunia eihung lhatpi teni kaga pe nom hon in. Chuteng le, ajou teng jongle, compere ho a kon jong in seina uvin tin. Tuni Chavang Kut kiman lona hi in aid of MI building construction kiti na. Hiche jong chu neocha hilchen nom in. Ka um uvin ahile, dammona nei kium sau sau vin na. Mi hung dammo ji teng le, ipi ham treatment khat atum jep ma, isolate jep hung ngai na. Ajeh chu mi husa thei nom lou phat um ve toi dammo khoh teng phat le. Hia chu drip ima hung kikhai a, ahivang le, khom hijongle lal teng. Aloi agol ho la imut nom a, ama latrine na dinga kot asuh hon ato hon le, aloi imu thei lou ti tobang um na. Hia chu damlou veise ho, atom beh a care lana thei ding room khat kisa le katiu ahi. Keihon la si kicha kanei lou jeh uva, tunia in poh lou u jongle, nu le pa te hon jong, hiche sahdoh na dinga chu, jo kham kham a pan in ala khom diu ahi na. Hiche na dinga chu tuni hi, hiche Chavang Kut jong hi kimang ahi. Tunia imu kham kham u, jote jongle in todoh sau sau diu ahi. Hiche chu, chulai, hiche in sahna dinga chu iman diu. Hichu, abang kum le, na kiti jong hi, akikila son thei um a na. Hia chu hiti ho bang jong chu, kivenna jong hi, chuteng le adamlou ho jong kitup sel a nomtah a. Hiche lai ward ti di ham a chu, kichol diu, kijen diu. Hiche chu, atu jong chun kabol nauvin, lamkai ho, AC ho khat le ni in aboipi a, alou neh phat jong a timing kitao chat chat na na. Hia chu kapeh u ahin. Hichu amaho hi, oina lou ahi nai ti mana slip khat chu hin ta kipe thei lou ahin na. Me ana bah chai kit le boi kit di ahi a. Hia chu khat in kiching ahi na. Khat in kimopo jing ahin chia chu. Atum beh a amaho, tahsa damtheina lam, dammo veise ho, umna ding, khat, room khat, in khat. 30 by 15, tabang khat hi sah ding. Hiche special jep ma, treatment pe ding ti ngaitona a chu. Hiche Chavang Kut jong hi kimang ahi ti chu kaga sei nom ahin. Hia chu jing le thai le group ho jong, kihou mat mat utin. Kan ngaichat uva ahile kitopina kan tiu jongle. Isah chai tah a nan pe diu. Chuna dinga chun. Hiche achunga tunia kikhu tin jong hi. Hiche in chunga khu dinga chu. KRBC Saikul houbung in eichohpeh u ahitai e, ikipapi na nikhat u ga beng ute, KRBC Saikul. Amaho hi abul a pat na, tin chohna ipi ipi a hi KRBC Saikul hin ana pang jing ahin. Tua jong hiche, MI room khat sah ding kati nauva chun, achung chu keiho pang tavinge atiuva, hichu tin hi in chohpeh u ahi. Chu tunia hung hon jong, in se khom so so va, i sahdoh chai diu kum lhun Christmas ka kisa chai ding ti ka kinepna ahi. Nangho jal in Pathen ka thangvah e, nahung pan ding jing uvin. Mo. Josie jong atiuvin. Ahivanga eiho ipu ipa kiminsah a chu Lamkhohat ZEO nu ahin. Min jatah nei a district pumpin, kei online a hi ma ka kai thang got uvin tunia hin. Eiho tin toh pi le kipa uvin kei chu lang ahin na. Ka sei banga chu, alen ka pe diu le, ka gup u jong hung jao ka ti a le, aneocha jong le thengsat ka ti uva. Jo kham kham kan bol u, kipana jal ahi bou ve na. Memento khat lai ahin. Chi program ahin ka ja ve, tina mai mai ahi bou ve. Pa Vin, abanin, loipa Thangcha. Chulai kin a hin ka ga jao ve, pen jong pan ka ga lai chu MI building construction na ding chun ka ga pang nai ti. Tunia avat jong le aban an pudoh kit diu jal a jong kibol ahi. Kei thusei chu hung sao jep in, nei ngaidam uvin lang. Seithei sun hi chu chu hi sa u tin, sei banga chu, athilpeh chu neocha hijongle, kipana le ngailutna jal le, chulai kin a ka ga lha e, ti hetchingna mai mai dinga kibol ahi. Chu, ZEO nu koma i taona nom pen chu ahile, media, social media jong sei thang pou tin na nu le pa te hon jong. ZEO hi sunga lhakhat le anchang bag ijat jat eipeh diu ham ajou le aman hin phong ngen ten na. Ei chu chu khut ana beh khum u te. Eiho district sunga ZEO a post sung sese a lhase le anchang bag ijat jat eipeh diu ham chu chu, Pathen natohna a na. Pan an lah ding jeh a khut i beh u ahi tan ajou le aman an sei ding. Kei pa chan chu tan te sei khel um le Pathen min in kingaidam u te. Tua hi bon ba group ma Bible reading le action song hi ding ahi. Chulai nung hung potdoh soh kei. Lalboi, ikhat. Hichea hin, Satsu ho ngaichatna khat aumin, hiche la ache sunga hin, Satsu te in, hiche collection hin nin bolpeh leu chun ti hi, kahin tep nau ahi. Satsu langa, Lalboi toh chun hung kitho uvin lang. Bible masapen a sim. Ha? Psalm number 51, chang 1 a pat chang 5 chan. Athupi, themna dinga taona. Chang 1. O Pathen, nalungset longlou ahin, hijeh chun keima neikhuton, nami khuto nalhingset ahijeh in, kasuhkhel abonchan thengin sel jengin. Chang 2, kathemmona konin neisil thengin lang, kachonsetna konin neisop thengsel in. Chang 3, ajeh chu kasuhkhel abonchan kahe jingin, kachonset kamaiya akilang jinge. Chang 4, nangma touna mongmonga chonse kahin, namitmu a hitobang thilse hi kabol ahitai. Hijeh chun kachunga thu natan jong nadih lheh jengin, nathutanna nona beihel nahi. Chang 5, vetan, themmo sasa min neihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa kijil kahi bouve. Psalm number 51, chang 1 na pat chang 5 chan. Mipa ho themna ahin nei e. Hiche jou a eina kigopi diuvin special number Pa Hahao Khongsai eina kigopi diuvin kahin hetsah uve. Ready? Ana kigong dingin kahin hetsah e. Hello. Kakipah e, amasapen in Pathen kathangvah in, ajeh chu tuni nikho hi Kuki te a dinga ini loupi ni u, Chavang Kut iti nikho u chu Pathen in aum chengse dama eimusah jeh uva, tuni nikho a hi hilai Laiphei Mission muna, Center muna hi kisuhto u ahin, kakipah uvin, chuteng le themcha kasei nom chu, tuni nikho Kut iman pen u hi, thupi pen a iha doi ding le iha tup pen u chu Kut for Christ tu suna ding ahin kati nom in, ajeh chu Laiphei a um ho, naote ho, ute ho ahin, amaho in hinkho, mi mu nema umnauva kona normal life a hung kilena thei diu ti pen hi deisah ahin. Hiche toh kilhonna chu kei jong hin, kei jeng jong hi hinkho hi, hiti tobanga hi hinkho manga thi ding kona hung kiledoh mihem chu kahin. Hia hi hinkho hi, thupi pen a chu eima khut na kingam ahin, ihinkho hi. Hia chu igel thupi pen diuva kagel chu ahile, hinkho hi decision hi eiman kilah in, ikilah tailou chu midang in ipi sei jongle kan kasa poi. Hia hi keima hin hoitah a kakigel a, achesa kahinkho kagel a, ahung lhung ding kahinkho kangaito ahile, hiche thil phalou ahi. Katahsa a kathi ding, kalhagao a kathi ding ahi ti hi kamu chet phat na hi, kakha kapeh a thil bai hipoi. Nehdoh khat ngol kiti hi addict khat lhah a, kithah le kiti hinkho a dinga toh thil bai hile hile ahi. Hia hi Pathen jal in, ikha kipehna, hung kithoh thoh a, insung mi toh, hitia hi Pathen lama hung kipuihoi ahi. Chuteng le, la kansah ding hi, hiti tobang hinkho khat kaloipan asem khat chu ahin, Satan songkul a kana tangin ti hi kahin sah ding ahin, lasah jong hi kihasah khah lou pat hin kahasah thei behseh tapon hijongle, acheng hi hoitah in ngaipeh diu kakinem in, tuni nikho a ja dinga kilom, Laiphei chairman ahin, chuteng le ZEO chief guest nu ahin, guest of honour ahin, chuteng le khosunga haosapu ahin, chuteng le houbung lamkai, akho kho a nu le pa te ho jouse, Kut chibai kahin bol e. Chuteng le tuni nikho keiho insung in jong hiche MI sahna dinga hin tamtah hijongle themcha khat kakithopi nom ven, hichun, ka u hung in lang hiche hung sanpeh diu tin kipah um inte. Hiti chu hin tin, hin la jeng to. La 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 po. Satan songkul sunga kana tange, vet ngam hilou kahinkho chesa ho. Hijongle eingailua kakou Pathen Jesu, asohchanna konin eipuidoh tai. Satan songkul a ngaitah a hin sahpi o Pa Hahao Khongsai chunga kipa thu kahin sei. Tuin Cultural Dance KMOP Primary School ho amaho ana peh u hitin, amaho ahung kichai teng le kigotna ana nei dingin Chingzapao ho amaho kigotna ana neipeh dingin hetsahna kanei. Kipa umin, lam vetnom thah hin vetsah o. KMOP Primary School naote ho chunga kipa thu isei uvin. Tuin Chengchapao Lom hon aphat hung kilah dingin kahin kou. Kona houlimna phat ina ngai diu ahi. Amin u ina het nom maithei u hin, amasanga ding ho hi Lamjakai, chilang ning pen pa hi hin, abana Lunminlal, abana Kamgoulal, abana Lamgouthang. Chuteng le anina langa ding, chilanga hin na pan kit leu hen. Ama hi Obed, ball apet teng le min Ronaldo ti ji hin. Abana Kaikho, abana Ongoulen, teng le Helsanga. Music. at ji lou hin, ina sanga vang chu themkhat kikhel jep tei diu hin. Ham le jong le ahung nem hin, i kipah uvin tun, abanin speech, chief guest a konin ana ngai u te. Nabonun vaipha. Hitobang pha pha ipi uva, amasatah in Pathen thangvah un hen lang. Kei hi kut mang bou seh a hung kahi in. Hepa Mangpu in kut iman khom diu ahi tile kahung ahi bou in a. Adang ho hi, ahung, a banner in tahdoh uva ahile, kithopina in aid of building construction ati le, achom le ahung kilang. Ipi le, hiche lang KMOP ho hi hen lang, Thangkan ho hi hen lang ipi le, koi chom jong um pouve, insung kim dan a kahung ahi in na. Chuchu amasatah a kahin seinom ahi in, tunia hiche jou a hepa, Pa Mangpu in asei ma banga chu, rehab ahilou center ti ho kaga seinom pon, kei kanatoh toh toh kitoh in vang ken kaseinom hi boarding tin kaja nom in na. Hiche, ajeh chu hiche hi, boarding khat keiho, natohna lang toh kisei ahi a le chun boarding khat ahi in. Hichea hung hin sasa a, chairman, Pa Mangpu ahi in, atohkhompi ho, warden hi hen lang, chaplain ho hi hen lang, hichea phat chomkhat khat na hitia hung tilkhou ho, eiho lhang sunga theologian ho hijongle amasaten ho chunga, kipa thu kahin sei in, chukit le anina a, khosunga haosa ho, chulai KMOP a haosa ho hi hen lang, ahilou le school a hung kivaipo ho, SMDC ho, hung lha thei di katahsan in, amaho jouse jong, kipa thu kahin sei e, chulai a nahung lhah jiuvin. Thil jan hiam pat a hi, khatvei langa chu sei di jong, aphat le, aphat kon le hin kigong nante kati ahi in. Ahile, ga hung kiboisah hen lang hile. Thil, office ni kakop a hile hin, jingkah lang le hin kakoma office a katou, nilhah lang le hin khu langa, headquarter a, district headquarter a katou le hin lal kakisa mama in. Chuche chu kakigong man poi. Hijongle ipi hi kaseipeh ding ham ti jong hi kagel gel jing ahi in. Tuchan a kakigel gel, ahivang kageldoh jou lou ahi. Lim le mel kavet u le ahoi sel sel in, anu le pa te ho jong ahung u di, veu le kipah mama diu ahi in. Before, after, before chu la imu pouvin, lamkai ho bouse, chulai mun a um mopo ho bouse in, ahung masanga alim amel chu ahet diu ahi in. Eiho hin, tua hi after imu ahi in, chusanga jong hi, hoi jom mei thei nalai diu ahi, ti ahi hi. Akim lai thil khat sei leng tulai hi, mun chom, thil kin khat nai chia hile, recording kibol ji hina chi hi, nervous kakichi e, thil hi seikhel um khat ham kati ji in na, kakidip dip na hi thil hi kasei thei ji lou hi. Thil hi, ipi ti sei ding ham. I sei, i lhahna ding lom khat, protocol ti ho khat hi um ji, i lhahna khat na, i lhahna lom, i lhah louna ding lom a ni kilha kha a, hi, um ding ham ti hi ahi in. Ipi chu chom hi in, hita off the record a kan sei ahi in. Tulai hi, tua jou a masanga hung lam ho, ute ho, naote ho, sopite ho, kamu a hile hin, kalunga thil khat ahung kilang in ahi. Chom neo khat bou sei inge. Tohkhompi ho hi, keiho, katohkhompi hi, alhangpi a, eiho office a hi vetna hile. Kei a hi Nepali ho toh kaha tohkhom in, amaho toh hin kihou, kivop jing ahi in, katah um katahsan in, ajeh chu, thil khat ding an sei ahile, aphat cha in, kilom tah in, eichaipi in, neocha hijongle, aboina toh, boina tampi nei jongle, thil khat iga request ahile, okay madam, hinge bol inge ati in, kalungmonpi in, katohkhompi ho ho. Ati a Nepali ho. Kakihou jiu va ahile hin, natong la natam pouvin, oja ti le la lhangpi a Hindi graduate teacher ahilouleh Hindi primary oja ngen nahiuvin, dukan bol la natam behseh pouvin, ahile iti dan a naveng sunga kihung ahile, in nom tahtah hi nakisah doh u ham, hoilai a sum nakilah u ham kati e. Ajeh chu bongchin bouseh chu masang khang chu hitapon tulai hi kimanchahna jong ahat in bongchin bouseh a jong chu hi in nop tahtah sah ding hi thil cement bag khat a 700 khang ahi jeh chun katahsa, kalungdong in kasei ahile hin, Aman eidonbutna chu ipi ham tia ahile, pasal alhangpi hi, khangthah pasal ho hi lekha ahin simdoh le sepai atamjo, gangchal a natoh mu ding tile sepai alhai uvin. Anina hin lekha athip lou, lekha sim nom lou jat ho chu, passport akisem uvin, Israel a, Israel ahilou ahile Dubai a natong in che uve ti chu. Ahivang Israel katam che uve ti chu. Ipi jeh ham tile Israel a chu mi in khat na tehse ho, home eiho Singapore a eiho in mi in a um dinga, numei chapang ho, nungah chapang ho, aha che tabang a hi amaho hi Israel gam a aha che, kaha che uve ti chu. Ajeh chu khulai a khu workforce amaho dinga, pasal dinga hi, ipi ham, nom ding ham ahilou le sum value jong chu tamjo hi ding hin tin, khulai a khun katam che uve ati in ahi. Khulanga khu, kum khat kum ni na an toh uva ahile, chulanga phai le amaho, chulanga Kanglatongbi ho, 4000 ho vel a, inkote ho dinga sum an thot uva ahile, sumpi khat ahin nei uvin chulai chu, asopi khat le ni chun chulai, dukan ho ham, hardware store ho ham ahilou le, iron soiling ho, ceiling ho bol a. Hita hi, kaki, tham, eimi pao ti sei tam, kaki, hin, okay, kila to tin ting bo. Chu hiti chun asei in ahi. Kasei nom chu, sopi ho, chulai a hung kasopi te ho. Kei ka u ta khat jong um ahi na, ama vang hile imacha het them talou ahi, in ka upa khat jong um in ahi. Chulai a hita nung u hi kavet na hile pamai kasa in ahi. Ajeh chu kol le vai in ban i noise pen u bong chinga, tu chan a jong itobang officer hi hen lang, hijongle, eiho hi, mi, ipi ti ham, ihinauva mi kiletsah ti hiuvin, mi mu neo ti hiuvin, itoh le tah gom kisan a jong, itoh khompi ho khu, culture ikiti ji nalai hi. Kei ti hi ka o ngai a ngai lou hin, ka o ngai lou jeh a hi katoh khompi ho khu angaina lah hi ka o hi, ipi ti sei ham, angai lou hi jeng hi, hoitah ikivop ti hon ahet ti hi. Pao jong hi, ngai tah tah, angai lou pa hi, kei a dinga habitual hi phat a hi, angaina eilah piu hi. Akol ho kisan a ho culture ikiti a, ilunghan pha jong kiti, ikipa pha jong kiti hi, eihet them hi. Amaho cha ban, i noise ho ban, hitia hi, akhangtou thei uva mun dang, amaho dinga phachom kiu hilou hela, a insung mi, aveng sung mi, akhosung mi dinga thil phachom tah, ajem hoi a pan thei ahile, eiho jong ibol a ipan mo diu ham ti hi ahi. Chuche chun, tuni chulai a pat a chi chomkhat tua, Hepamang khun an sem a bang a chu phat chomkhat khat na hitia hi, boarding tabang, boarding a hi nahung uva hitia hi hetna thei, hilou ahile ipi nahet veu ham naho ding hi hen lang i kha, aphachom, thil phachom tah toh kile doh ding nahiuvin. Nakile phau le, tua kasei ma bang a chu eiho, tua hi, lou thing nisat pet lai tah le khun, lou kon ho kavet ji ahile hin, lou kakon lou hi kakipah ji nahi. Ni ahung sat tuni ban hin ni anom in, ni ahung sat go hung juh phat le, thinglhang na, mol kal a, thinglhang natong ho, ho kahisap ahile, amaho, thinglhang lou kakal lou, nisat noiya na katoh lou, kati in Pathen chunga kakipana, phattheina kachan ho hi kakipah hi in ahi. Chujeh a chu, eiho chulai a phat chomkhat jou le, hiche thinglhang louna ho jong hi hung go gam ahitai. Lou jong hi mi jousen in toh thei lou ding ahi. Hiche tabang itoh nom lou ahile, gampam ho a, mi in a, iga che uva, anatoh jong hah behseh lou ahi e. Facebook a chu jan hi dunga chu numei khat, kol numei khat. Lekha them tah jong ahi in. University student chai ahi in, hung viral ahi e Facebook a chu. Ama, Israel a tehse khat toh kom bou a um ahi in. Ama in tulai a chalhang pi a mi jouse YouTube kiso vlog asem, chutabang a khu. Ama in anikho kimanchah dan chu a share na a chun, thakhat na hi lakh 2 asan ahi. Eiho hin, a keima cha jong hi ol, a designation a ivet na hile chun, a ZEO ti ha bang kal ka jahsa ji ahi in na. Ilo hi, i salary hi, oja ho toh, kibang nalai bou e, kiha khit lou bou e. Ivet na, eihon kum, hiti chan chan lekha ha sim a kisim, iha sim jeh a, igunchu jeh a chu, igunchu natoh hin tin Pathen jong phatthei, igunchu na ho chu eihetpi jeh a chu natoh khat hung kimu ma, ham ham ahi e. Ahivanga chu inatoh mun danga, amaho natoh toh iga vet na hile chun, ilo hi, ipi ham, abang kah kom kom a hile, phat kinei hen lang ei jong kichedoh thei le, kiti kom jong um da lou hi, hi pon ahi. Ivet na hile, nomtah a natoh jong chu boi behseh lou, hiche tehse nu, tehse khat asin ahin, amanu chu alou neh phat, abu neh phat, hiche, eihon inu ipa isin tabang bep chu ahi bou ve a bol chu. Ivet na hile chun, tuni khangthah ti ho chulai a, napotdoh kon, chulai pat a napotdoh teng ahile, hi bol di lampi vang chu ihol diu ahi, ajeh chu thil khat ivaikondoh kiti hi nomlou ahin. Amaho jong, Kol ho jong, Nepali ho jong chu free a gachedoh ahipon ahi. Sum tampi chu hokhat chu asuhmang thou ahi, ajeh chu agency koma che diu, abana pao kihou chom khat kijil ding ahin, hahsa bai chu hipon hijongle, apotdoh ahile, ipi ham, eiho lang natoh sanga vang chu nom jep inte katina ahi bou e. Hiche chu neokhat kahung, alam ho chulai a, kahung sei masanga, kahung dingdoh masanga, alam ho kavet na hile, kanunga hung kondoh chu kaga sei ahin. Thil tampi jong kasei thei umpon, kut mang chu ihi jeng tunia, lasa ho, lasa ho ngai le, alam ho ve le, abana thamna ho toh kimuto chu ahi jeng in ahi. Chomkhat, akipatna chu kahin sei hei ta. Kahung, nei kou khom u, ti ta, guest pa, Pa Thangcha, ama jong salam kabol lou lai he. Amasa ding, anu kha ding kakihe ji poi he. Chujeh chun, natoh bouseh hi kahet ahin, thusei hi kahet lou ahi. Thusei hi kathep lou ahin. Chapang ho toh kihou leng vang kho kasa poi. Hitia hi thupi tah a thu hung sei ho hi kathep lou ahi. Hijongle, kasei ma banga chu thil hi akichaina in gasei leng, thil hi kut kiti hi, kei lunggel a, kei kilah dan a hi kum lhun toh ga lokhomna, abana kichol phat kati nalai. Chapang kaneo a, chapang neo ho, ineo le lekha sim hon, exam, tua hi exam phat ahi, amaho dia kut lhung lou lai hi. Exam ahin bol uva, kum hung kei a, athem jilna pa, them vetna ahin chai uva, result hung kiphon a, ahung lolhin phat amaho dinga kut ahi. Natlou natong hon tulai hi in vet a, abona chang lou phat, atoh gao lou khom phat ahi. Amaho dia kut lhung ahi. Eiho jouse, tunia hung kikhom ho jouse, tukum a dinga ikut u lhung hitam, ti hi ahi. Ikidoh diu hi. Itoh tohna lama, ipi hile. Neo hen nang le hijongle, iboipi ham. Ahilou ahile, itohna lam ham. Ahilou kumbul a pat na, ihung kigotna, iboipi khat chu, eihon aga imu hitam, ti chu ahi. Chujeh chun, nangho dinga kut lhung hi, kei a dinga kut lhung hitam, nangho dinga lhung hitam, ti pumin, nabonchauvin kut chibai kahin bol in hiti chun katange. Chumasang chun, kapa koma, in koma la hile, tohkhompi chulai a hung ho dingin, khatvei cha hijongle, khou khat cha hijongle, entui tah a nekhom uva, kipah thanom a um theina diuvin hiche nekhom envelope neocha kakichoi in na. Hiche hi hung sanpeh uvin nang chomcha hijongle, ikimanchah khom nauva, hichan chu hitante, kakipah e. Kipa uvin, tun phat aban a chang kit uhitin, tua hi cultural dance, women department KMOP ho a kona ina vet diu ahin. Amaho ahung kichai tengle abana ana kigong kit dingin, Gangamlom, nangho jong vetsah nom dingin.